Deixa eu te... Round one. Fight. Vem aqui. KO. Round two. Fight. KO. Round three. Fight. KO. You win. Você tem técnica, mas não tem alma. Get ready for the next battle. Just... Round one. Fight. KO. Round two. Fight. KO. Round three. Fight. KO. Round four. Fight. Perfect. Corre de volta pra sua mamãe. Get ready for the next battle.
Desculpa. Round 1. Fight. KO. Round 2. Fight. KO. Round 3. Fight. KO. You win. Você está me dando sono. Get ready for the next battle. Desculpa, mas você vai ter que morrer. Round 1. Fight. KO. Round 2. Fight. KO. Round 3. Fight. KO. Round 4. Fight. KO. Final round. Fight. Perfect. You lose.
ready for the next battle. Deixa eu te testar para ver se você luta. Round 1. Fight. KO. Round 2. Fight. KO. Round 3. Fight. KO. Round 4. Fight. Perfect. Final round. Fight. Get ready for the next battle. Desculpa, mas você vai ter que morrer. Round 1. Fight. Hahaha.